Il Signôr i fevelà a Mosè e a Aron: Disêt ai fîs di Israel: Di dutis lis bestiis che a son su la tiere, i nemâi che o podês mangjâju a son chescj. O podês mangjâ ogni nemâl che al rumie e che al à la talpe a forcjàs e la ongule sclapade. Dai nemâi che a rumiin e che a àn la talpe a forcjàs, no podês mangjâ il camel, parcè che al rumie ma nol à la talpe a forcjàs, e par vuatris al è soç. Il tac, parcè che al rumie ma nol à la talpe a forcjàs, e par vuatris al è soç. Il gneur, parcè che al rumie ma nol à la talpe a forcjàs, e par vuatris al è soç. Il purcit, parcè che al à la talpe a forcjàs e la ongule sclapade, ma nol rumie, e par vualtris al è soç. La lôr cjar no vês di mangjâle e no vês di tocjâ i lôr cadavars, par vuatris a son soç. Di ducj i nemâi che a son ta la aghe, o mangjarês chescj: ducj chei che a àn pinis e scais, tant tai mârs che tai flums, o podês mangjâju. Ducj chei che no àn ni pinis ni scais tai mârs e tai flums, dutis lis magnis di aghe e dut ce che al vîf ta la aghe, par vuatris al è soç. Par vuatris a saran une robate. No mangjarês la lôr cjar e o considerarês une robate i lôr cadavars. Dut ce che ta la aghe nol à ni pinis ni scais, vuatris lu considerarês une robate. Par chel che al riguarde i ucei, o considerarês une robate e no varês di mangjânt, parcè che a fasin riviel: l'acuile, il pufin, l'acuile di mâr, il voltori e ogni raze di falcuç, ogni sorte di corvat, il strus, il barbezuan, il cocâl e ogni raze di ucelat, il çus, l'alçon, l'ibis, il cign, il pelican, la folaghe, la cicogne, ogni raze di airon, l'ucel de biele creste e il gnotul. O vês di considerâ une robate ancje ogni sorte di inset cu lis alis e che al cjamine sun cuatri pîts. Però dai insets cu lis alis e che a cjaminin su cuatri pîts, o podarês mangjâ chei che a àn dôs talpis parsore dai pîts par saltâ su la tiere. Partant o podarês mangjâ chei chi: ogni raze di cavaletis e ogni raze di zupets e ogni raze di zupiots e ogni raze di grîs. Ogni altri inset cu lis alis e cun cuatri pîts o vês di considerâlu une robate. Par colpe di chescj nemâi o deventarês soçs. Chel che al tocjarà il lôr cadavar al restarà soç fintremai sore sere. E chel che al traspuartarà i lôr cadavars al varà di lavâsi la monture e al restarà soç fintremai sore sere. O vês di considerâ soç ogni nemâl che al à lis ongulis cence sclap e che nol rumie. Chel che ju tocjarà al sarà soç. O vês di considerâ soçs ducj i nemâi cun cuatri talpis che a cjaminin su la plante dai pîts. Chel che al tocjarà il lôr cadavar al restarà soç fin sore sere. Chel che al traspuartarà i lôr cadavars al varà di lavâsi la monture e al restarà soç fintremai sore sere. Chescj nemâi o vês di considerâju soçs. Ducj i nemâi che si strissinin o vês di considerâju soçs: il farc, la surîs e ogni raze di liserte, la tarantule, il musan, la salamandrie, il sborf e il camaleont. Di ducj chei che si strissinin, chescj nemâi par vuatris a saran soçs. Chel che ju tocjarà di muarts al restarà soç fin ta la sere. Ogni robe, là che al colarà muart cualchidun di lôr, e sarà soce, che si trati di imprescj di len o di vistîts o di piel o di sac o di cualunche altre robe che si doprile. Si varà di metile in muel ta la aghe e a restarà soce fintremai sore sere, po e sarà monde. S'al cole tun crep, dut ce che al à dentri al sarà soç e o varês di rompi il crep. Dut ce che o mangjais, se i cole parsore chê aghe, al sarà soç. Dut ce che o bevês, ducj i creps che o doprais, a saran soçs. Ogni robe che i colarà parsore une part dal lôr cadavar e sarà soce. Il for e il fornel si varà di crevâju, a son soçs e o vês di considerâju malmonts. Però une risultive o une poce, vadì là che si racuei la aghe, e sarà monde, ma chel che al tocjarà i lôr cadavars al sarà soç. Se une part dal lôr cadavar e cole su la semence di semenâ, cheste e sarà monde. Ma se su la semence e je stade strucjade aghe e al cole dentri alc dai lôr cadavars, si varà di considerâle soce. Se al mûr un nemâl che si po mangjâlu, chel che al tocjarà il so cadavar al restarà soç fintremai sore sere. Chel che al mangjarà di chel cadavar al varà di lavâsi la monture e al restarà soç fin sore sere. Ancje chel che al puartarà vie chel cadavar al varà di lavâsi la monture e al restarà soç fin sore sere. Ogni nemâl che si strissine su la tiere al è une robate e no si à di mangjânt. Ducj i nemâi che si strissinin su la tiere no vês di mangjânt nissun di chei che a cjaminin cu la panse, o che a cjaminin cun cuatri pîts, o cun cetancj pîts, parcè che a son une robate. No stait a fâ deventâ une porcarie lis vuestris personis cun nissun di chescj nemâi che si strissinin. No stait a deventâ soçs par colpe di lôr, di restâ infetâts. Parcè che jo o soi il Signôr, il vuestri Diu. Fasêtsi sants, duncje, e viodêt di jessi sants, parcè che jo o soi sant. No stait a sporcjâsi cun nissun di chescj nemâi che si strissinin par tiere, parcè che jo o soi il Signôr, che us ai fat saltâ fûr de tiere dal Egjet, par jessi il vuestri Diu. Viodêt duncje di jessi sants, parcè che jo o soi sant. Cheste e je la leç a rivuart dai nemâi cun cuatri talpis, dai ucei, di dut ce che al vîf e si môf ta la aghe e si strissine par tiere, par che o rivais a disserni ce che al è soç di ce che al è mont, il nemâl che si po mangjâlu di chel che no si à di mangjâlu.